Bov yaac duqv dauh daaih wuov oc. Oc, ziangh hitv zorqv loh, zorqv mv cuotv loh ninh, zorqv diuc mv cuotv loh, ziangh hitv nyei loh. Ga'sie mbatc muonh dingc loh naaiv ga'sie mbuo. Haaix dauh yie duqv mbatc, kuh daaih mbatc aqv naaiv ga'sie. Ninh zoi guangc ndiev mi'aqv. Mbatc muonh dingc aqv, mbiauz mv hlo. Ziangh hnoi hnangv nor, baeng faaux baeng njiec, i mbuoqc mbiauz oix nzengc haic. Laengz zingh. Bov aengx ken jienv loh. Ba'neiv ba'neiv, ga'likv ga'likv deix hnangv. Bov aengx ken jienv aqv. Good job, Bov. Yie gorngv deix mbiauz dorn mbaac kouv nzengc. Ninh zorqv diuh ninh gan siou mi'aqv, mv zoih oc. Tov gauh wuov zoih guangc ninh, ninh zoih guangc mi'aqv gaax. Ken cuotv taux daaih loh. Dauh buatc hlo deix nyei. Mangc gaax. Bingx jienv oc, hneiv hneiv. O, hlo dingc nyei naaic. O, naaic se mangc gaax. Hlo dingc zoi haaix diuh wuov mienh aqv, siaaux siaaux. Haaix dauh fengx gauh muoc ndortv nzengc gaax. Fengx jienv nyei oc, naaiv daaih mbiauz yiem nyei. Dorh ken jienv seix gorngv gaax. Mungh nyei gaax. Dauh hlo deix lorngx dauh. Lingh nyei mangc gaax. O, ninh mangc gaax, o, dauh gaux mi'aqv, gaux mi'aqv. That's a good job. That's a big one, 20, 21. That's a big 21. Yeah, that's good. Mv nduov daaih hnangv nor naaic. Haiz mangc gaax mbu'ziex baac, mangc gaax, 20 mi'aqv lorqc. Oh, good job, good job. Naaiv ndo. Huv, yaac gorngv laengz zingh, laengz zingh. Deix, gu'sieqv deix. Yaac gorngv laengz zingh. Hnoi hlang loh, laaix baengh zorng loh. Yie mbuo nyei gaeng yietc nzengc, yietc nzengc yietc dauh mbiauz dorn hnangv. Nyanc siepv gorngv nyanc baengx njiec mingh hnangv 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 nzengc mi'aqv. Mv maaih gaeng nzengc mi'aqv. Da'maiv fuqv zoux liuz daaih zuqc nzuonx aqv. Laengz zingh, laengz zingh, muoz-doic cingx jienv daaih mangc, laengz zingh. Tov Ziouv ceix fuqv bun oc, laengz zingh oc.